Titiang ngangenin Jero Bendésa, titiang wantah icénin doh arestu sang mempelai makakalih dumugi langgeng kawekasan sampai kakék nenek. Pamargi upakara upacara apalet dumun sampun wekasang antuk pewara jeroné sampun biakala sampun napi wastané indik kabanda antuk truna dresta nggih. Nah, ménak, nah, jaba kénten nggih, kénten pamarginé patut iriki ngarenang bakti upakara upacara widi widana sampai jangkep titiang saking banjar adat ngangenin Jero Bendésa wantah ngaturang suksema titiang dados upasaksi nyaksinin ipun sang mempelai makakalih. Nah, titiang selaku perbekel niki, niki sampun mawasta sah niki. Nggih, pawiwahan niki sampun sah duaning simakrama lan adat Bali niki sampun mamargi sakadi puniki. Niki manut hukum agama miwah simakrama adat Bali.